بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Бакъара сурат тӀера 158-чу аят тӀера кхин дӀадешар ду вай. إن الصفا والمروة, баккъалла Сафа а, Марват олуш болу ши лам, من شعائر الله, АллахӀан билгалонех бу. فمن حج البيت أو اعتمر, хьажийцӀа хьаж дан я Ӏумрат дан ваханчо, فلا جناح عليه, латош дерг къа дац, أن يطوف بهما, цаьршинна юккъехула саӀю деш, и дӀаса вахарх. ومن تطوع, нагахь цхьамма шен лаамехь еш йолу Ӏамал тӀеяхь, нагахь цхьамма шен лаамехь еш йолу Ӏамал тӀеяхь, فإن الله شاكر عليم, ткъа АллахӀ баркалле а хууш ву. ومن تطوع خيرا, муьлхха а цхьамма тӀееш йолу Ӏамал шеггара тӀеяхь, فإن الله شاكر عليم, АллахӀ ма баркалле а хууш ву. Тафсир. إن الصفا والمروة, Сафа а, Марва а, وهما جبلان صغيران, жима а болуш ши лам бу и шиъ, قرب الكعبة, КаӀбан уллехь, من جهة الشرق, малхбале агӀонгахьа. إن الصفا والمروة, и Сафа, Марва, وهما جبلان صغيران, жима ши лам бу и шиъ, قرب الكعبة, хьажийцӀен уллехь, من جهة الشرق, малхбаленгахьа. И ши лам من معالم دين الله الظاهرة, схьа гуш йолчу АллахӀан динан билгалонех лоруш ши лам бу. التي تعبد الله عباده, АллахӀа шен лайшна Ӏибадат де аьлла тӀедиллина, بالسعي بينهما, цу шина лома юккъехь дӀаса эхарца. بالسعي بينهما, цуьнан ши ломан юккъехь дӀаса эхарца. فمن قصد الكعبة, нагахь цхьаъ хьажийцӀа ваханехь, حاجا, хьаж дан, أو معتمرا, я Ӏумрат дан, فلا إثم عليه, цунах хьаьрчаш я къа а дац, ولا حرج, я цунах хьаьрчаш вон хӀума а дац, في أن يسعى بينهما, оцу шина лома юккъехула иза саӀю деш дӀаса эхарх. بل يجب عليه ذلك, муххал а оцу шина лома юккъехь дӀаса эхар ваджиб ду цунна тӀехь. ومن فعل الطاعات, нагахь муьлхха а цхьамма Ӏамалш яхь, Ӏибадаташ дахь, طواعية من نفسه, шеггара тӀе, مخلصا بها لله تعالى, и Ӏамалш ечу хенахь сийлахь везачу АллахӀан хьалха мухлис волуш, дог цӀенна, مخلصا بها لله تعالى, и Ӏамалш цо дог цӀенна сийлахь везачу АллахӀан дуьхьа яхь, فإن الله تعالى شاكر, ткъа сийлахь веза АллахӀ ма баркалле ву, شاكر, баркалле ву иза, шукаре ву иза, يثيب على القليل بالكثير, кӀеззиг динчун дуьхьал дуккха а ял луш ву. يثيب على القليل, кӀеззиг дичи а ял ло цо, بالكثير, дуккха а. يثيب على القليل بالكثير, кӀеззиг хӀума дичи а дуьхьал дуккха а ло цо дика. عليم بأعمال عباده, шен лайша еш йолу Ӏамалех дерг хууш ву иза, فلا يضيعها, цара еш йолу и Ӏамалш ял йоцуш эрна йойтур йолуш вац, ولا يبخس أحدا مثقال ذرة, цхьаммо а йинчу Ӏамалах мискъала зарратал хӀума эшор долуш вац, лагӀ дийр долуш вац, кӀезиг дийр долуш вац. 159-гӀа аят. إن الذين يكتمون, баккъалла а къайлакхоьхьуш болчарна, ما أنزلنا من البينات, оха яхкийтина тхан билгалонаш а, والهدى, нийса некъ а, من بعد ما بيناه, оха и кхетийначул тӀаьхьа, للناس في الكتاب, жайнахь нахана. أولئك يلعنهم الله, АллахӀа неӀалт олу царна, ويلعنهم اللاعنون, неӀалт олучара а неӀалт олу царна. Тафсир. إن الذين يخفون, баккъалла а хьулдеш берш, къайлакхоьхьуш берш, ما أنزلنا من الآيات الواضحة, къеггина долу оха диссийна аяташ, الدالة على نبوة محمد, Мухьаммад пайхамар хилар билгалдеш долу, صلى الله عليه وسلم. Иштта, وما جاء به, иштта, Мухьаммад пайхамар Делера деанарг къайлакхоьхьуш берш, صلى الله عليه وسلم, وهم أحبار اليهود, ткъа и болх лелийнарш жуьгтийн Ӏелам нах бу, وعلماء النصارى, иштта жаӀарийн динерчеран Ӏелам нах бу, وغيرهم, иштта оцу юкъабогӀуш кхиберш бу, ممن يكتم ما أنزل الله, АллахӀа доссийнарг хьулдеш болу, من بعد ما أظهرناه للناس, оха и нахана гучудаьккхинчул тӀаьхьа, في التوراة والإنجيل, Тавратахь а, Инжилахь а. Юха цкъа олу вай: إن الذين يخفون, баккъалла а хьулдеш берш, ما أنزلنا من الآيات الواضحات, къегина долу аяташ. ХӀун аяташ ду уьш? الدالة, билгалдеш долу аяташ ду уьш, على نبوة محمد, Мухьаммад пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم. Иштта, وما جاء به, оцу Мухьаммад деанарг хьулдеш берш, وهم, оцу юкъабогӀуш бу хьуна, и хьулдинчех бу хьуна, أحبار اليهود, жуьгтийн Ӏелам нах, وعلماء النصارى, жаӀарийн динерчеран насарашх болу Ӏелам нах, وغيرهم, иштта кхиберш, ممن يكتم, хьулдеш болу, ما أنزل الله, АллахӀа доссийнарг, من بعد ما أظهرناه للناس, оха и нахана гучудаьккхинчул тӀаьхьа, في التوراة والإنجيل, Таврат чохь а, Инжил чохь а. ХӀун хир ду царна? أولئك يطردهم الله, АллахӀа уьш бохур бу, من رحمته, шен къинхетамах, ويدعو عليهم باللعنة, царна неӀалт доьхуш а, доӀанаш а дийр ду, جميع الخليقة, Дала мел кхоьллинчу массо а хӀуманаш. 170-гӀа аят. إلا الذين تابوا, тоба а дина, وأصلحوا, шаьш талхийнарг нис а дина, وبينوا, тӀаккха бакъдерг довзийта буьйлабелла боцурш. ТӀаккха бакъдерг довзийта буьйлабелла боцурш. فأولئك أتوب عليهم, ткъа ас къобалдийр ду церан тоба. وأنا التواب الرحيم, хӀунда аьлча со ма вай тоба къобалдийриг, къинхетам бийриг. Тафсир. إلا الذين رجعوا, юхабирзина боцчарна, яъни неӀалт хир ду ма аьллай цо царна, АллахӀа субхьанаху ва таӀала доссийнарг хьулдинчарна АллахӀан неӀалт хир ду, неӀалт мел олучеран неӀалт хир ду аьлла. إلا الذين رجعوا, юхабирзинарш боцчарна, مستغفرين الله, АллахӀе гечдар доьхуш, من خطاياهم, оцу шайн къиношна, шаьш лелийна долчу харцхьарчу белхашна. وأصلحوا ما أفسدوه, цул тӀаьхьа шаьш талхийна долу хӀума то а дина, وبينوا ما كتموه, шаьш къайлакхехьнарг нахана дӀадовзийта буьйлабелларш боцурш. Хьажал, إلا الذين رجعوا مستغفرين الله من خطاياهم, шайн къиношна АллахӀе гечдар доьхуш, юха а бевлла, وأصلحوا ما أفسدوه, шаьш талхийнарг юханехьа тодан а буьйлабелла, وبينوا ما كتموه, шаьш хьулдинарг билгалдан, довзийта а буьйлабелларш боцчарна. فأولئك أقبل توبتهم, ткъа аса церан тоба къобалдийр ду, وأجازيهم بالمغفرة, гечдарца бекхам бийр бу царна. وأنا التواب, хӀунда аьлча со ву тоба къобалдийриг, على من تاب من عبادي, сан лайшха и тоба динчеран. الرحيم بهم, цаьрца къинхетаме верг ву со. إذ وفقتهم للتوبة, хӀунда аьлча ас царна тоба дан тавфикъ делла, وقبلتها منهم, цара дина и тоба ас цаьргара къобалдина. 161-гӀа аят. إن الذين كفروا, баккъалла а, ийман а ца дуьллуш, وماتوا وهم كفار, керста а болуш беллачарна, أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. АллахӀан а, маликийн а, берриг нехан а неӀалт ду. إن الذين كفروا, баккъалла а, ийман а ца дуьллуш, وماتوا وهم كفار, керста а болуш беллачарна, أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. АллахӀий а, маликий а, берриг нехан а неӀалт ду. АллахӀ доссийнарг хьулдина цара, АллахӀа яийтина йолу нийсо къайлаяьккхина цара, Дала и нахана билгал йинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа ийман а ца дуьллуш, керста а болуш белла уьш. Царна АллахӀий, маликий, берриг нехан а неӀалт ду. Тафсир. إن الذين جحدوا الإيمان. Ийман дилларна инкарло а йина, وكتموا الحق, бакъдерг хьулдина, واستمروا على ذلك حتى ماتوا, шаьш баллалц юха ца бовлуш оцу тӀехь севццарш, أولئك عليهم لعنة الله, царна АллахӀан неӀалт ду, والملائكة, маликийн неӀалт ду, والناس أجمعين, берриг нехан неӀалт ду, بالطرد من رحمته, Делан къинхетамах лелхорца. Юха цкъа олу вай: إن الذين جحدوا الإيمان, ийман ца диллинчарна, وكتموا الحق, бакъо хьулйинчарна, واستمروا على ذلك, къар ца луш цу тӀехь лаьттинчарна, حتى ماتوا, баллалц, أولئك عليهم لعنة الله, царна АллахӀан неӀалт хир ду, والملائكة, маликийн неӀалт хир ду, والناس أجمعين, берриг нехан неӀалт хир ду, بالطرد من رحمته, сийлахь везачу АллахӀан къинхетамах лелхорца, гена бахарца. 162-гӀа аят. خالدين فيها, абаделлалц хир бу уьш цу кӀеллахь. Абаделлалц хир бу уьш цу кӀеллахь, яъни неӀалт кӀеллахь. لا يخفف عنهم العذاب, Ӏазап дайдийр дац царна. ولا هم ينظرون, я цхьана ханнан хьалха а буьтур бац уьш Ӏазапах. ولا هم ينظرون, я цхьана ханнан Ӏазапах хьалха а буьтур бац уьш. Тафсир. دائمين, гуттаренна а хир бу уьш, في اللعنة, оцу неӀалт кӀел, والنار, цӀергахь. لا يخفف عنهم العذاب, я Ӏазап дайдийр дац царна. ولا هم يمهلون بمعذرة يعتذرون بها, цара ялош йолу бехказлонашна хан буьтур бац уьш. Цара ялош йолчу бехказлонашна хан елла а буьтур бац уьш оцу Ӏазапах паргӀат. 163-гӀа аят. وإلهكم إله واحد, шу Дела цхьаъ бен воцу Дела ву. لا إله, кхин Дела вац, إلا هو, и воцург. الرحمن الرحيم, къинхетаме, къинхетам беш волу. Тафсир. وإلهكم أيها الناس, хӀай нах, шу Дела إله واحد, цхьаъ бен воцу Дела ву. متفرد في ذاته, цхьаъ ву и шен затехь, وأسمائه وصفاته, шен цӀерашкахь, куцошкахь цхьаъ ву иза. Яъни, шен санна цӀераш цхьанне йоцуш, шен санна куцош цхьанне доцуш. وأفعاله, шен белхашкахь цхьаъ ву иза. وعبودية خلقه له, шен кхолламаш шен лайш хиларехь цхьаъ ву иза. لا معبود بحق, бакъонца шена лолла дан цхьа а вац, إلا هو, и воцург. الرحمن, къинхетамениг ву иза, المتصف بالرحمة, и къинхетам боху шен сифат долуш. И къинхетам шен сифат долуш. في ذاته, шен зати, وأفعاله, шен белхашкахь, لجميع الخلق, массо а шен кхолламашна кхочуш. الرحيم بالمؤمنين, муъминахах къинхетам беш ву иза. Ажал, الرحيم المتصف بالرحمة. Къинхетам боху шен сифат долуш Рахьман ву иза. Къинхетаме ву иза في ذاته, шен затехь, وأفعاله, шен белхашкахь, لجميع الخلق, мел болчу кхолламашца. الرحيم بالمؤمنين, муъминахах къинхетам беш ву иза. 164-гӀа аят. إن في خلق السماوات والأرض. Баккъала а, стигланаш, латта а кхолларехь а, واختلاف الليل والنهار, буьйса де хийцадаларехь а, والفلك, хӀорд кеманехь а, التي تجري في البحر, хӀорд чухула лелаш долу, بما ينفع الناس, нахана пайда бахьачуьнца. وما أنزل الله من السماء من ماء. Иштта АллахӀа стигалара даийтинчу хинехь а, فأحيا به الأرض بعد موتها, цуьнгахула делла латта а дендина. وبث فيها من كل دابة, цу тӀехь бес-бесара дийнаташ а даржийна. وتصريف الرياح, мехаш хьекхарехь а, والسحاب المسخر, лелаш йолчу марханехь а, بين السماء والأرض, стигаланий а, латтаний а юккъехь, لآيات لقوم يعقلون, хьекъалечу нахана билгалонаш ма ю. Юха цкъа доьшу вай и. إن في خلق السماوات والأرض, баккъалла а, стигаланаш, латтанаш кхолларехь а, واختلاف الليل والنهار, буьйса, де хийцадаларехь а, والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس, нахана пайда бохьучуьнца хӀорда чухула лелаш долчу хӀордкеманехь а, وما أنزل الله من السماء من ماء, иштта АллахӀа стигалара даийтинчу хинехь а, فأحيا به الأرض بعد موتها, деллачул тӀаьхьа цуьнгахула латта дендеш, وبث فيها من كل دابة, иштта цу латта тӀехь бес-бесара дийнаташ даржош. وتصريف الرياح, иштта мехаш хьекхарехь а, والسحاب المسخر, лелаш йолчу марханехь а, بين السماء والأرض, стигаланий а, латтаний а юккъехь, لآيات لقوم يعقلون, хьекъалечу нахана билгалонаш ма ю. Тафсир. إن في خلق السماوات, баккъалла а, стигаланаш кхолларехь, بارتفاعها, церан локхаллица, واتساعها, церан шуьйра хиларца, والأرض, иштта латта кхолларехь, بجبالها, цу тӀера лаьмнашца, وسهولها, цу тӀера аренашца, وبحارها, цу тӀера хӀордашца, وفي اختلاف الليل والنهار, де-буьйса хийцадаларехь, من الطول والقصر, дахлуш, дацлуш, والظلمة والنور, Ӏаржлуш, кӀаййолуш, وتعاقبهما, и шиъ хийцаяларехь, بأن يخلف كل منهما الآخر, цу шиннах цхьаъ дӀаяьлча, цунна тӀаьхье важа догӀуш, и дӀадаьлча, цунна тӀаьхье важа йогӀуш. وفي السفن الجارية في البحار, иштта хӀорда чухула лелаш долчу хӀордкеманашкахь, التي تحمل ما ينفع الناس, нахана пайдехь долу хӀума дӀасакхоьхьуш. وما أنزل الله من السماء من ماء المطر, иштта АллахӀа стигалара даийтинчу догӀан хинехь а, فأحيا به الأرض, цуьнгахула латта дендеш. فصارت مخضرة, сенлой латта дӀа а хуттуш, ذات بهجة, къага а къеге. بعد أن كانت يابسة, дакъа а делла лаьттинчул тӀаьхьа, لا نبات فيها, тӀехь бецаш йоцуш. وما نشره الله فيها من كل ما دب على وجه الأرض, иштта АллахӀа оцу лаьтта тӀехь яржийна йолу, лаьтта тӀехь мел лелаш йолчу хӀумангахь а, وما أنعم به عليكم, иштта Цо шуна деллачу ниӀматашкахь а, من تقليب الرياح, мехаш хийцадаларшкахь а, وتوجيهها, уьш дӀаса хьийзаршкахь а, والسحاب المسير بين السماء والأرض, иштта стигаланий а, латтаний а юккъехь лелаш йолчу марханехь, إن في كل الدلائل السابقة, лакхахь хьан мел далийначу далилашкахь, لآيات, билгалонаш ма ю, على وحدانية الله, АллахӀ цхьаъ хилар гойтуш а, وجليل نعمه, Цуьнан ниӀматаш даккхий хилар гойтуш а, хьанна, لقوم يعقلون, кхеташ болчу нахана, مواضع الحجج, шайна далийна долчу тоьшаллашха, баххашха. ويفهمون أدلته سبحانه, сийлахьчу АллахӀа хьадалийначу далилашха кхеташ болчарна, على وحدانيته, ша цхьаъ хилар гайта а, واستحقاقه وحده للعبادة, Ӏибадатан хьакъ верг ша цхьаъ хилар гайта а. 165-гӀа аят. ومن الناس, нахана юкъахь бу, من يتخذ من دون الله أندادا, АллахӀаца накъостий нисбеш берш. يحبونهم كحب الله, АллахӀаца шаьш нисбина болу накъостий АллахӀ ма-веззара дукха а безаш. والذين آمنوا, ткъа ийман диллинчарна-м, أشد حبا لله, АллахӀ дукхах веза. ولو يرى الذين ظلموا, ткъа зуламхошна гича, إذ يرون العذاب, шайна Ӏазап гучу хенахь, أن القوة لله جميعا, билгалдер ду царна берриг ницкъ цхьана АллахӀе хилар а, وأن الله شديد العذاب, АллахӀ Ӏазап чӀогӀа долуш хилар а. Тафсир. ومع هذه البراهين القاطعة, шеко йоцу и баххаш доллушехьа а, يتخذ فريق من الناس, нахах цхьаболчара лоьцу шайна, من دون الله, АллахӀ воцург, أصناما وأوثانا, цӀунаш а, жӀарш а. يجعلونهم نظراء لله تعالى, сийлахь везачу АллахӀах тарбо цара уьш, и цӀунаш, и жӀарш. ويعطونهم من المحبة, шаьш Делаца нисбина и накъостий буй, и жӀарш, цӀунаш, царна уьш езар дӀало цара, والتعظيم والطاعة, царна муьтӀахь хуьлуш уьш лара лору цара, ما لا يليق إلا بالله وحده, АллахӀан дан лаьа бен хьакъ доцчу кепара, АллахӀан хьокъехь бен хила йиш йоцчу кепара царна муьтӀахь хуьлуш, АллахӀ бен оцу кепара лара йиш йоцчу кепара уьш лара а лоруш, оцу кепара АллахӀ бен веза йиш йоцучунехь уьш беза а безаш. والمؤمنون أعظم حبا لله. Ткъа муъминашна АллахӀ дукха веза, من حب هؤلاء الكفار لآلهتهم, оцу керстанахана шайн делий дукха безарал чӀогӀа. والمؤمنون أعظم حبا لله, ткъа муъминашна АллахӀ сов веза, дукха веза, من حب هؤلاء الكفار, оцу керстанахана безарал, لآلهتهم, шайн делий. لأن المؤمنين, хӀунда аьлча муъминаха, أخلصوا المحبة كلها لله, шайн везар дерриг цхьаьна АллахӀан дӀахьажийна ду. وأولئك أشركوا في المحبة, ткъа вукхара везарна тӀехь АллахӀаца накъостий нисбина. ولو يعلم الذين ظلموا أنفسهم بالشرك في الحياة الدنيا. Дуьненан дахарехь ширк дарца шаьш шайна зулам динчарна хиъча, حين يشاهدون عذاب الآخرة, эхартара Ӏазап царна гучу хенахь, эхартара Ӏазап шайна гучу хенахь царна хиъча, أن الله هو المتفرد بالقوة جميعا, берриг ницкъ шен карахь болуш верг цхьа АллахӀ хилар, وأن الله شديد العذاب, Ӏазап чӀогӀа долуш АллахӀ хилар шайна билгалдаьлчи, لما اتخذوا من دون الله آلهة, АллахӀ воцург кхин делий лоьцур бацара цара, يعبدونهم من دونه, и воцчун Ӏибадат деш, ويتقربون بهم إليه, цаьргахула АллахӀан тӀе а гӀерташ, ويتقربون بهم إليه, царна гӀуллакх дарций, царна Ӏибадат дарций а АллахӀе гӀерташ. 166-гӀа аят. إذ تبرأ الذين اتبعوا, нах шайна тӀаьхьабаьзнарш дӀахаьдначу хенахь, من الذين اتبعوا, шайна тӀаьхьабаьзначарех. ورأوا العذاب, царна Ӏазап гича, وتقطعت بهم الأسباب, дӀахедар ю церан ерриге а уьйраш. عند معاينتهم عذاب الآخرة, эхартара Ӏазап царна гинчу хенахь, يتبرأ الرؤساء المتبعون, нах шайна тӀаьхьабаьзна хилла болу куьйгалхой, баьччанаш, тхьамданаш, хьалхабевлларш дӀахедар бу, ممن اتبعهم على الشرك, ширк тӀехь шайна тӀаьхьабаьзначарех. وتنقطع بينهم كل الصلات, ерриг уьйраш хедар ю царна юккъера, التي ارتبطوا بها في الدنيا, дуьнен чохь царна юккъехь уьйр еш лаьттина хилла йолу. من القرابة, гергарло далахь, иза а дӀадер ду, والاتباع, тӀаьхьабазар делахь, и тӀаьхьабазар дӀадер ду, والدين, дин хиллехь, иза а дӀадер ду, وغير ذلك, иштта кхидерг дӀадер ду. 167-гӀа аят. وقال الذين اتبعوا, тӀаьхьабаьзначара эр ду: لو أن لنا كرة, тхайн нисса цкъа аьтто баьлчи, فنتبرأ منهم, дӀатосур ма бара оха уьш, дӀахедар ма дара цо царех, كما تبرؤوا منا, كما تبرؤوا منا, тахана цара тхо дӀа ма тассара, тахана уьш тхох дӀа ма хаддара. كذلك يريهم الله, цу кепара дӀагойтур ду царна АллахӀа, أعمالهم, цара лелийнарш, حسرات عليهم, цаьрга уьш гӀайгӀане байтархьама, царна цунах байтамал хилийтархьама, وما هم بخارجين من النار, цӀергара ара а бевр бац уьш. Хьажал. وقال الذين اتبعوا, тӀаьхьабаьзначара эр долуш ду: لو أن لنا كرة, тхайн нисса цкъа аьтто баьлча, فنتبرأ منهم, ма дӀатосур бара оха уьш, ма дӀахедар дара тхо царех, كما تبرؤوا منا, тахана цара тхо дӀа ма тассара. كذلك يريهم الله أعمالهم, цу кеппара дӀагойтур ду-кх царна АллахӀа цара лелийнарш. ХӀунда حسرات عليهم, цара лелийна долчу хӀуманашка уьш гӀайгӀане байта. وما هم بخارجين من النار, цӀергара ара а бевр бац уьш цкъа а. Тафсир. وقال التابعون, тӀаьхьабаьзначара эр ду: يا ليت لنا عودة إلى الدنيا. Да виса, дуьнен чу юхадерза йиш йолуш делира тхо. فنعلن براءتنا, тхаьш дӀахадар дӀакхайкхорхьама, من هؤلاء الرؤساء, хӀокху коьртехь хилла болчу нахах. كما أعلنوا براءتهم منا, шаьш тхоьх цӀена хилар хӀокхара тахана дӀа ма кхайкхадарра. وكما أراهم الله شدة عذابه يوم القيامة, къематдийнахь АллахӀа царна шен чӀогӀа Ӏазап ма-гайттара, يريهم أعمالهم الباطلة. Цара лелийна долу харцхьа хӀумаш дӀагойтур ду цо царна, ندامات عليهم, царна дохкобийларш хилийта, царна байтамалш хилийта, царна гӀайгӀанаш хилийта. وليسوا بخارجين من النار أبدا, цӀергара ара а бевр бац уьш цкъа а. 168-гӀа аят. يا أيها الناس, хӀай нах, كلوا, даа шайна, مما في الأرض, лаьтта тӀера, حلالا, магийнарг, хьанал дерг, طيبا, цӀена дерг а. ولا تتبعوا خطوات الشيطان, шайтӀан лорашха ма лела. إنه لكم عدو مبين, баккъалла а шу мостагӀа ду иза. Тафсир. يا أيها الناس, хӀай нах, كلوا من رزق الله, АллахӀан ризкъ даа шайна, الذي أباحه لكم في الأرض, лаьтта тӀехь цо шайна хьанал дина долу. وهو الطاهر غير النجس, нажас доцуш цӀенниг ду иза. النافع غير الضار, зене а доцуш пайдениг ду иза, цо магийнарг. ولا تتبعوا طرق الشيطان, ткъа шайтӀан некъашна тӀехь ма даза, في التحليل والتحريم, хьанал дарехь, хьарам дарехь, والبدع والمعاصي, бидӀаташ лелорехь а, Ӏосаллаш лелорехь а. إنه عدو لكم ظاهر العداوة, дуй хууш шу мостагӀа ма ду иза. 169-гӀа аят. إنما يأمركم بالسوء, баккъалла а, вониг дарца а, والفحشاء, боьха мел дерг дарца а омра до цо шуьга. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء, баккъалла а, вониг дарца а, боьха мел дерг дарца а омра до цо шуьга. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون, АллахӀан тӀехь шайна ца хуург дийцарца а омра до цо шуьга. Тафсир. إنما يأمركم الشيطان, ткъа шайтӀано шуьга омра до, بكل ذنب قبيح يسوءكم, шуна гӀо болх бохьур долу массо а боьхачу къица. وبكل معصية بالغة القبح, кхин хуьлийла йоцуш гена яьллачу Ӏосаллица. Цо омра до шуьга, وبأن تفتروا على الله الكذب, АллахӀан тӀехь харцо кхолларца, من تحريم الحلال, хьанал дерг хьарам дарца а, وغيره, иштта кхидолу хӀума лелорца а, بدون علم, Ӏилма а доцуш. 170-гӀа аят. وإذا قيل لهم, цаьрга аьлча, اتبعوا ما أنزل الله, тӀаьхьадаза АллахӀа доссийначунна. قالوا, цара олу: بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. ХӀан-хӀа, тхешан дайша лелош карийначунна тӀаьхьадозур ду тхо. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا. Ткъа нагахь церан дай хӀуманах кхеташ ца хиллехь, ولا يهتدون, иштта нийса новкъа лелаш уьш ца хиллехь. Тафсир. وإذا قال المؤمنون الناصحين, муъминаха хьехар деш аьлча, أهل الضلال, нийса некъа тӀера тиллачаьрга: اتبعوا ما أنزل الله من القرآن والهدي, АллахӀа доссийначу Къуръананна а, нийсонна а тӀаьхьадаза, аьлчи, أصروا على تقليد أسلافهم المشركين, хьалха дӀабахана болу шайн мушрикашна тӀаьхьабазарна тӀехь чӀагӀло уьш, قائلين, хӀара дешнаш олуш. أصروا, къар ца луш лаьтта уьш, على تقليد أسلافهم المشركين, хьалха дӀабахана болу шайн мушрикаш буй, царна тӀаьхьабазарна тӀехь, قائلين, хӀара дешнаш олуш: لا نتبع دينكم, тхо дозур дац шун дин тӀехь. بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا, тхо тхайн дайша лелош карийначунна тӀехь дозур ду. أيتبعون آباءهم, шайн дайшна тӀаьхьабаза бохку уьш, ولو كانوا لا يعقلون عن الله شيئا, АллахӀерчу цхьана а хӀуманах уьш кхеташ ца хиллашехь а, ولا يدركون رشدا, нийса некъ бевзаш уьш ца хиллехь а. Уьш нийса некъ бевзаш боццушехь, Делерчу бакъдолчух уьш кхеташ ца хиллехь, тӀаьхьабовза бохку уьш. 171-гӀа аят. ومثل الذين كفروا, керстанал динарш, كمثل الذي ينعق بما لا يسمع, Ӏуьно тӀе мохь биччи хӀумма а хезаш доцуш долу хьайбанех тера бу. إلا دعاء ونداء, кхайкхар а, цӀогӀа деттар доцург. صم بكم عمي, къора, мотт ца хууш, бӀаьрзе бу уьш. فهم لا يعقلون, кхетар болуш бац уьш. وصفة الذين كفروا وداعيهم إلى الهدى والإيمان. Керстанал динчеран сифат а, куц а, уьш нийсоне, ийман дилларе кхойкхуш волчун куц муха ду хьуна аьлчи, كصفة الراعي, даьхний даржош волчу стеган куьцах тера ду. الذي يصيح بالبهائم, ша даржош долу хьайбанашка мохь бетта цо, ويزجرها, уьш юхадаха гӀерташ. وهي لا تفهم معاني كلامه. Ткъа важа хьайбанаш цо шайга дечу къамелийн маьӀнанашах кхеташ дац. وإنما تسمع النداء ودوي الصوت. Цо бетта мохь-м хеза царна, цуьнан аз-м хеза царна, فقط, кхета ца кхета кхин хӀуманах. وإنما تسمع النداء ودوي الصوت فقط. Аз-м хеза цара, аз-м хеза царна цо мохь бетташ, цуьнан кхайкхар-м хеза царна. هؤلاء الكفار صم. И керста нах къора бу. سدوا أسماعهم عن الحق. Бакъо ца хезаш дӀакъевлина ду церан лергаш. بكم, толкха бу уьш. أخرسوا ألسنتهم عن النطق به. И бакъо шайн маттехула хьа ца алалуш а толкха бу уьш. عمي, бӀаьрзе бу уьш, لا ترى أعينهم, церан бӀаьргашна гуш дац, براهينه الباهرة, къеггина долу АллахӀан тоьшаллаш, баххаш, билгалонаш. فهم لا يعملون عقولهم. Оцу шайн хьекъалех пайда оьцуш бац уьш, فيما ينفعهم, шайна пайда бохьур болуш тӀехь царна. 172-гӀа аят. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, كلوا من طيبات ما رزقناكم, оха шайна делла диканаш даа. واشكروا لله, АллахӀан шукаре хила. إن كنتم إياه تعبدون, нагахь шаьш цу цхьанна лолла деш далахь, Ӏибадат деш далахь. Тафсир. يا أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, كلوا من الأطعمة المستلذة الحلال التي رزقناكم, оха шайна делла хьанал долуш, шайна мерза хетта-хеттарг даа шайна рицкъ. يا أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, كلوا من الأطعمة المستلذة الحلال, хьанал долуш, шайна дика хеташ долу даарш даа, التي رزقناكم, оха шайна делла долу. ولا تكونوا كالكفار, керстанашах тара ма ло, الذين يحرمون الطيبات, Дала шайна делла диканаш хьарам дина болу, ويستحلون الخبائث, боьха хӀумаш шайна хьанал деш болу. واشكروا لله نعمه العظيمة عليكم, АллахӀа шайна деллачу даккхийчу ниӀматашна шукаре хила. بقلوبكم, шайн дегнашца, хьажал, واشكروا لله نعمه العظيمة عليكم, АллахӀа шайна деллачу даккхийчу ниӀматашна шукар де, بقلوبكم, шайн дегнашца, وألسنتكم, шайн меттанашца, وجوارحكم, шайн меженашца. إن كنتم حقا منقادين لأمره, нагахь шаьш баккъала а цуьнан омран муьтӀахь делахь. سامعين مطيعين له, цуьнга ладугӀуш нагахь шаьш делахь. تعبدونه وحده لا شريك له, цуьнца накъост а ца веш, цу цхьанна шаьш Ӏибадат деш делахь. 173-гӀа аят. إنما حرم عليكم, баккъала а хьарам йина цо шуна, الميتة, къеелла хӀума а, والدم, цӀий а, ولحم الخنزير, хьакхий жижиг а, وما أهل به لغير الله, АллахӀан дуьхьа а доцуш урс хьаькхна йолу хӀума а. فمن اضطر, нагахь цхьаъ ца ваьлла хьарам йинчух кхалла езаш нислахь, нагахь цхьаъ ца ваьлла оцу хьарам йина йолчу хӀуманах кхалла езаш нислахь, غير باغ, Ӏеса а ца волуш, ولا عاد, оьшучу барамал сов ца волуш цо цунах кхаьллачхьана, فلا إثم عليه, къа хир дац цунна. إن الله غفور رحيم, баккъалла а АллахӀ гечдийриг, къинхетам бийриг ву. Тафсир. إنما حرم الله عليكم, баккъалла а АллахӀа шуна хьарам дина, ما يضركم, шуна зенехь хиндерг. كالميتة, масална аьлча, къеелла йолу хӀума, التي لم تذبح بطريقة شرعية, шарӀан некъаца шена урс хьаькхна йоцу. والدم المسفوح, Ӏаьнан цӀий, хьаьддан цӀий, ولحم الخنزير, хьакхий жижиг а, والذبائح التي ذبحت لغير الله, иштта АллахӀ воцчун дуьхьа урс хьаькхна йолу хӀуманаш а. ومن فضل الله عليكم, АллахӀа шух бинчу къинхетамах ду, وتيسيره, Цо шу бинчу аьттонах ду, أنه أباح لكم, Цо шуна хьанал дина хилар, أكل هذه المحرمات, и хьарам йина йолу хӀумаш яар, عند الضرورة, ца тарий хӀоьттинчу хенахь. فمن ألجأته الضرورة إلى أكل شيء منها, нагахь цхьаъ хӀоьттина йолу ца тарий бахьана долуш, хӀоьттина йолу гатто бахьана долуш, оцу хьарам йинчу хӀуманех цхьаъ яаза ца волуш нислахь, غير ظالم في أكله فوق حاجته, шена оьшучул и совнах а хиъ, зулам дан гӀерташ воцуш, ولا متجاوز حدود الله فيما أبيح له, шена хьанал динчу тӀехь АллахӀан дозанал тӀехвала гӀерташ воцуш цо и яахь, فلا ذنب عليه في ذلك, цу тӀехь цунна къа хир дац, хьажал. فمن ألجأته الضرورة إلى أكل شيء منها, оцу вай йийцина хьарам йина хӀуманех цхьаъ ца йиъча, ца волуш тӀе цунна хьал даьллехь, غير ظالم في أكله فوق حاجته, шена оьшучу барамал и сов йиъна, нагахь санна и зулам дан гӀерташ вацахь, ولا متجاوز حدود الله فيما أبيح له, шена хьанал динчу хӀумангахь АллахӀан дозанаш талха а дина, и царна тӀехвала гӀерташ вацахь, فلا ذنب عليه في ذلك, цунна къа хир дац цо и яарх. إن الله غفور لعباده, баккъалла АллахӀ гечдеш ву шен лайшна, رحيم بهم, цаьрца къинхетаме ву. 174-гӀа аят. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب, баккъалла АллахӀа жайнахь доссийнарг хьулдеш берш, ويشترون به ثمنا قليلا, цунна дуьхьал кӀад боцу мах оьцуш, أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار, шайн гайш цӀарах юш бу уьш. ولا يكلمهم الله يوم القيامة, къематдийнахь къамел дийр дац цаьрца АллахӀа. ولا يزكيهم, я къиношха а цӀанбийр бац цо уьш. ولهم عذاب أليم, лазо Ӏазап хир ду царна. Тафсир. إن الذين يخفون ما أنزل الله في كتبه, АллахӀа шен жайнаш чохь доссийнарг къайлакхоьхьуш берш, من صفة محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммаде дийцина куцаш а, وغير ذلك من الحق, иштта кхин йолу бакъо а, ويحرصون على أخذ عوض قليل من عرض الحياة الدنيا, иштта дуьненан бахамах кӀеззиг хӀума схьаэца гӀерташ берш, مقابل هذا الإخفاء, иштта и хьулдарна дуьхьал. هؤلاء ما يأكلون في بطونهم إلا حراما. Цара шайн гайш чохь дууш дерг хьарам хӀума бен дац хьуна, يوردهم نار جهنم, уьш а жоьжахати чу кхачон долу. ولا يكلمهم الله يوم القيامة, къематдийнахь АллахӀа цаьрга къамел дийр дац, لغضبه وسخطه عليهم, ша царна оьгӀазвахана хилар бахьана долуш. ولا يطهرهم, я цо уьш цӀанбийр бац, من دنس ذنوبهم, церан къиношийн моданашха а, وكفرهم, церан керстаналлин моданашха а, ولهم عذاب موجع, лазош долу Ӏазап хир ду царна. 175-гӀа аят. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Нийсонах хийцина тилар эцна цара шайна. والعذاب بالمغفرة. Гечдарах хийцина Ӏазап эцна цара шайна. فما أصبرهم على النار. Ткъа мел кийча бу те уьш жоьжахатин цӀе лаха? Тафсир. أولئك المتصفون بهذه الصفات. И куцаш шайгахь долуш берш. استبدلوا الضلالة بالهدى. Нийсонах хийцина тилар схьаэцнарш бу. وعذاب الله بمغفرته. АллахӀан гечдарах хийцина АллахӀан Ӏазап схьаэцнарш бу. فما أشد جراءتهم على النار. Ма чӀогӀа ойхьаза бу-кх уьш оцу жоьжахатин цӀарца, بعملهم أعمال أهل النار. Жоьжахати чу гӀор болчара лелош долу хӀуманаш лелорца. فما أشد جراءتهم على النار. Ма чӀогӀа ойхьаза бу уьш оцу жоьжахатица, بعملهم, лелорца, أعمال أهل النار, жоьжахати чу баха безачара лелош дерг. يعجب الله من إقدامهم على ذلك. Иштта долу хӀума цара леладарх тамаш бо АллахӀ. فاعجبوا أيها الناس, хӀай нах, аша а бе тамаш, من جراءتهم, церан ойхьазбийларх. ومن صبرهم على النار ومكثهم فيها, иштта уьш а жоьжахатин цӀар тӀехь садетта дезаш хиларх а, уьш оцу чохь Ӏан безаш хиларх а. Юха цкъа эр ду вай: أولئك المتصفون بهذه الصفات, и тайпа куцаш шайгахь долуш берш, استبدلوا الضلالة بالهدى, нийсонах хийцина тилар схьаэцнарш бу, وعذاب الله بمغفرته, АллахӀан гечдарах хийцина Ӏазап схьаэцнарш бу. فما أشد جراءتهم على النار, ма чӀогӀа ойхьаза бу-кх уьш оцу жоьжахатин цӀарца, بعملهم أعمال أهل النار, жоьжахате баха безаш болчара лелош дерг леладарца. يعجب الله من إقدامهم على ذلك, оцу кепара уьш оцу тӀегӀертарх тамаш бо АллахӀ. فاعجبوا أيها الناس, хӀай нах, аша а бе тамаш, من جراءتهم, церан ойхьаза бовларх, ومن صبرهم على النار, иштта а тамаш бе, муха ла бохку уьш и жоьжахате, ومكثهم فيها, оцу чохь муха Ӏа бохку уьш. وهذا على وجه الاستهانة بهم والاستخفاف بأمرهم. Уьш сийсаз беш, уьш емал беш, цара лелориг дайдеш, аьлла ду иза. ТӀаьххьалера аят таханлерчу дарсехь, 166-гӀа. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. Иза АллахӀа нийсонца жайна доссийна дела ду. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. Иза АллахӀа нийсонца жайна доссийна дела ду. وإن الذين اختلفوا في الكتاب, ткъа цу жайнин хьокъехь дерг къуьйсуш берш, لفي شقاق بعيد, бакъдолчуьнца кхоччуш эгӀна бу, гена бевлла бу бакъдолчух. ذلك العذاب, и Ӏазап, الذي استحقوه, царна хьакъ хилла долу, царна догӀуш долу, بسبب أن الله تعالى نزل كتبه, сийлахь везачу АллахӀа шен жайнаш диссийна хилар бахьанехь ду, على رسله, шен элчанашна тӀе, مشتملا على الحق المبين, билггал бакъо шайна чохь йолуш. فكفروا به, тӀаккха цара цуьнца керстанал дарна а. فكفروا به, тӀаккха цара цуьнца керстанал ди. Хьайол, ذلك العذاب الذي استحقوه, царна догӀуш долу и Ӏазап дуй, хӀунда луш ду царна? Дера ду, بسبب أن الله تعالى نزل كتبه, сийлахь везачу АллахӀа шен жайнаш диссийча, على رسله, шен элчанашна тӀе, مشتملة على الحق المبين, билггал бакъо чохь йолуш, فكفروا به, цара цуьнца керстанал дар бахьанехь. وإن الذين اختلفوا في الكتاب, ткъа цу жайнин хьокъехь дерг къуьйсуш берш, فآمنوا ببعضه, цхьадолчуьнга ийман дуьллуш, وكفروا ببعضه, вукху декъа царна керстанал деш, уьш а لفي منازعة, къийсамашкахь бу уьш, ومفارقة بعيدة, дукха гена бевлла а бу уьш, عن الرشد, нийсонах, والصواب, бакъонах. لفي منازعة ومفارقة بعيدة عن الرشد والصواب, нийса долчух, бакъ долчух дукха гена дӀакъаьстина, гена бевлла къийсам чохь бу уьш. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا